Kardom te ho Karbi Anglong arat kedam aphan. Pini kachethan ponji lake pathihek pen lo, hala video alam arjan ta. Ilitum non malom kachethang klong alam Karbi Anglong arlo pute, ihin abangke mass joining lapen ihin abangke Rajen Timung akehai alam aphuthak te. Ilitum jasemet rong, ilitum rong arlo mate ilitum keduk arat atum, ilitum keduk arat atum politics mate ili ka-support nai nai. Jo laso alam si pulo, itum ka-support nai party aphan, ili ning chethe party aphan alam si pulo. Lalo, ning kechethe nangpo, nangli ka-support, nangli kekroi a-party aphan abangke. Sitame ilitum along isi kamatha kachepasung pudun abangke avedet nangji pusi neli pen mathadam. Kopi pusi laso video abang kaselam pon ma pute lahenlo. Rajen Timung akehai atum party pen kachi-olo pen penang an comments abang prek chek prek ilitum thekdunlong. Ili lapu pu party pu party pu aphan kipu lo sitame ilitum jasemet rong, jasemet ilitum rong arlo kedo atum mate sai choklem atum ba lo charli boi atum sitame dokokji lapen ahem chubut sitang tame dokokji. Lasi haladak abangke ilitum lapu-an tension chipidunde si meji piat ili ne kematha ateng pute athe apor ili chepanahok unchot. Ili konatsi apor ka apor hedi mane itum ka maintenance nai nai mate konat lo pute. Nangli jongsi hem rit bochi chubochi bom abang pute nangli methang hem aphan lapen anparta osomar atum lo kacharli kosonsi kepaprang dunji ma halasi means matha nangpo lapen jongsi single life ba relationship dobom atum Korean osomar lang pute methang future kosonsi kereng dunji ma, ma kemeji ma, halasi itum jasemet important do nangpo. Non ke ilitum komane aphan kesorsa dun, komane aphan comments kepidun ba kopine aphan pute hedi, ilitum apor mane chepanahok chot. Lason abang hedi. Mane itum support nangji ajat party anta kopulo ma nangli support abang lake ready lake choklo he, nangli kekroi ateng pen kroilo sitame ajahak atum abang, kadokave kali mate di ajahak atum abang do lason. Mathadun chepasung arat atum do mane, oh, la party chekak dak an party kimi laphan la ekthom jo lason he kipudun dun do do mate. Lasi hala ke abang politics, anke politics te abang ko-an pen ne politics keklem tang atum saide, anke kopi koson a problem lo ne arlo ke itum chinidunde, dak social media along nangklang ateng si, oh, inut ta la ningjepo lasi ahok nang, inut ta la ningjepo lasi ahok nang, lasonsi ke-ong. Anke ili ke la social media along ketheklong ateng pensi kroi-et ajahak ke kroi do, ajahak ke kroikre dolo he. Lasi kekroi pu abangke komat ma laso a leadership aphan kekroi abangke ningje lo aling ta hala aphansi kroi pu. Laso leadership aphan jongsi support pi atum pute lake ningje aling ta kroi, a video lang unchot lake ili kroi undelo. Komat ma leadership aphan ke support lake hala aphansi ma itum social media mobile along le theklong tame, comments daksi kroi pu. Pute ilitum langoi jasemet kethek nai nai, ke-ongdung, lo kacharli kethek atum, kaprek kaprek graduate kacharli, BA, MA pass atum atum aphan langtha. Alanglitum hedi, lahai along ke apor chepanahok dunde. Anke ilitum la thangbak be atum abangsi jo comments ketok pachuthui, pachuthui. To guni to mobile off dong lo podi, asap akan niyom tame. Ekthom kamatha abang hedi ajahak atum ke jo kangton ajat lahai hian ta pali rok. Plongte ne matha abang ke laso abang hedi penang an, mane kamatha parsik damlo pusi neli matha damdam lason. Lasi la-an an matha dam parsik si dani pu abang alam ke ili ke kaprek emethang akai aphan jasemet dolang lapen emethang hem rit aphan dolang. Lasonsi kaprek kaprek itum kedamji atovar athai dolang la bang politics along ke pu pini chisorsa pina dik mesen tahai guarantee ave. Bisar lam la Narendra Modi pen Donald Trump atum ason hedi, aphrang chimi uta non cheheno ta. Cheheno nai di mes chimi sen. Jo lason son he bang politics abang ke. Lasi lahai ke ilitum apor abang chepanahok dunde si meji pusi ili choningri lo lapen majok leadership aphan tame comments kepidun abang ke ili ning threat si pidun nangpo lapen mesen comments ilitum pidun nangpo, kechok aphan ta, kechokche aphan ta, bang doctor kaprek kaprek kacharli atum ke a video lang nun sitame lang chot letpo. Comments aphan ke apor chepanahok helo bang ke ba aning chepheno kon pilo. Lalo. Lasi jasemet ili keduk arat rong aso atum aphansi neli bangso video bai selam, bang jongsi government service do atum pute lahai comments si pidunde tahai ba a video lang ta pu theklok te theklok ke alam kethan sai tahai bang alap an aphu palu de tahai. Tame ilitum la meeting dunpo gari chevek dun roi roi atum nangsi jasemet laso comments abang ke bisi kepidun abang ke-ong. Lasi lahei abang ilitum chiri dun ni comments abang ilitum pini akesung chetong nangkok thai lasi comments pidun sitame un an abang ke chiri dunsi kemelo. Majok party aphan pu party pu party aphan sitame, lalo lasi ilitum akai kadokave sitame lahei emethang amat ke chepasung sediat chi aphansi neli bangso video abang ke selam ponlo lasi video abang ke pathek po pini abang ke tumi thang kardom.